kuzang lyem shay nkhang nyet ta adan baji masa sabanyin swat ba ho ani awat hiwa nambai kanang ablian ma ba ba jum kwa swaga ayang ko kuyorang kombongu bai mbuang khang ngosiam kasubok oyong da kadoda bona dun shonga ayang ko busubok oyong madan yan nangun dak ya jihu ani ba madan yan ka hugucha ki ani sumun jadun shongba nkhanguna shida lyem gucha dini yotu aman tiapka swangal yaji munyinyang khang hunanga boine bangbang asid babin ka ani ana swagatad man fianga ayang ko busumyo Pagkayang kasutwe o bukapot. Nkhang ayungway lusagani. Bubom ayungway pom o watani. Adidam na ayungway fakani. Asinyat gumang ana angbang. Ganyan yaji. Ayatat ayi anya siliat. Mungway ba usin hiyatan tiyang mungkang ta ada. Ayang sutwe ayi. Awat akampong kasubok o yung ajan nyonywang. Kafugba. Awat kalak fagbahu. Duyong huniwa ko si mga fag ng ani chanwa agbangu ani. Alyam ziki kyiet anyet ng zyiat ani. Awat lip at pyang. Alyat alyam binang kasyang shampada. Niniwa andyen kang anirang na. Niniwa an juta da anirang ji. Mbeang mbak at set ayat siya kubang na. Lyuut sak kibang shansham. Zingarap akang lilyem. Zuma shishong mong pupat. Mushishong dumulyan zut. Lilyem zutukwi anat. Ta ada zuji bwuk a cikin kyai. Janjang nkhang biyo o tyukwok ba. Dan ya nang zubi andak she nkhang zina ani. Nang otu Afrika wun hiya ani. Kanang alien avoka nang ang guda ni ba. Asmun jen avoka nang anat ani ba. Awat kumin kuya son mali ani ba. Mun bwuk yo zunok lilyem zutu. Zuliu nkhang zina asak. Ta ada zuji. Mvagat sa zina. Dan yan susak jiswata huna andi. Asham kan kana zinya ani what mbeang da nyan susakji anyet tson bas ben jen atin baka ani what atagal yadwa yet kuyat ashoshon ta malan yatuna zindam ani kanang abia atanja da boy kadola kwizuma katuna azalang ajawa nang zumyam anyet bas susakji bana juk tam wikimedia na ani put nkhang mbandian fight one lyuut di lyem-mbyin zutu Mami intam Wikimedia na Wikipedia, Swangalyad Wiki, Wikimedia Common, Wikidata, mung okumka. Saturday, miam, ntibwak, den yan kazalaglu nkhang zina, na bwuk, a wat kana bwuk, nkhang jang zina mun nat mung ana.